saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nye nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na nĩ saa 3:30 sya wĩoo wa kelĩ wa matukũ 6 mwei wa 5 mwaka wa 2025. Mbee twamba kũnengelelya maũvoo ala tũmanengie wĩto nthĩnĩ wa vilingi. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũmbunge Nyenze kwasya kĩnandũ kya NGCDF kũvetwa nĩ kũvinyĩĩa mwene nthĩ. MCA ĩla kĩkwendekethya silikalĩ nene yatĩĩe livoti ya NADCO, ma MCA mavathĩawa kĩnandũ kya maendeeo. Makundi ma kũtetea haki sya mwene nthĩ na amũika kũkũlya mbunge ya Mombasa yĩatĩĩe mĩao ũseũvyanĩ wa budget. Na ene nthĩ mbee wa 1000 kũendeea kũtetheka na nyũmba sya thooa mũnini kũya Embakasi kauntinĩ ya Ilovi. Vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, nake Sharon Ndinda nĩwe ũkũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Twambĩlĩlya ĩtambya ya kũvetanga kĩnandũ kya NGCDF mbungenĩ nĩyũkĩlĩtye vyũvĩ Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua, kũu mũmbunge wa kĩlio mbunge kĩĩ Edith Nyenze ayũkĩlya wasya kwasya ta ũkũno mũnene wa kwĩ kĩsomo na ũsesei wa ndũanĩ. Nyenze nĩwasya kana kĩnandũ kĩĩ nĩkĩthĩĩtwe kĩ ũtethyo mũnene kwĩ mĩsyĩ ĩla mbinyĩĩe, na mũno kũũngamĩa kĩsomo kya syana syoo na kũtetheesya mĩlatĩ ya ũsesei ya ndũanĩ. Aineena yĩla eũmbanĩte na ene nthĩ ovisinĩ wa CDF Kitui West, Nyenze nĩwaelesya kana kwĩkĩa kĩnandũ kĩĩ ungu wa silikalĩ nene nĩ kũselesya maendeeo ma ndũanĩ. Onesmus Kyalo na maũvoo. Mũyumbe wa Kitui West. Mũyumbe wa Kitui West Edith Vethi Nyenze nĩwatongoesye ĩseso ya kwosa maoni ma ene nthĩ ĩũlũ wa kwĩkwa kwa kĩnandũ kya NGCDF nthĩnĩ wa katiba kwondũ wa mĩkunũlo ĩla yĩthĩĩtwe vo ya kwenda kĩnandũ kĩĩ kĩvetwe mokonĩ ma ayumbe na kĩĩkĩwa nthĩnĩ wa silikalĩ nene. Aineena na Mũtongoi TV ĩtina wa kyathĩ kĩĩ na kĩla kyatwawa maovisinĩ ma CDF Kitui West, Nyenze nĩwaweta kana nĩ ũkũno kwĩ mĩsyĩ ya ũkwati mũnini kũkwata kĩsomo, vala waweta kana kĩnandũ kĩĩ nĩkĩtethetye amanyĩw'a ala maumĩte isionĩ sya ũkwati mũnini kũkwata kĩsomo. Kĩla CDF yĩkaa, yĩkaa isamu ila syĩthĩawa kwa national government, na imwe nĩ security, na kĩla kĩngĩ nĩ education, isu syĩthĩaa devolved. Kwoou ona ĩkaumw'a, ĩsyoka kwa county. Kĩla yĩkaa kĩsionĩ ĩla yĩtawa decentralization, wĩsĩthĩa maũndũ nĩmavikĩa mwene nthĩ. Na kĩla kĩthĩĩtwe kĩkũtũsaitĩa mũno kũu kwitũ nĩ kwa nzaa, kũu kwitũ nĩ kwokya, kũu kwitũ ũkwati ti mũnene, ona mbua ĩyuaa nesa. Kwoou tũkethĩa tũte na CDF, wĩsĩthĩa mathĩna ta ma fees, wĩsĩthĩa asu mathĩna manene. Nyenze aiweta, kĩnandũ kĩĩ nĩkĩtethetye kwaka isese sya volisi isionĩ sya ndũanĩ, na nĩvatonyeka isio imwe ikalea kwĩana kumana na ũvungũlu wa mũuo ethĩa kĩnandũ kĩĩ kĩkavetwa na kwĩkwa nthĩnĩ wa silikalĩ nene, vala aweta kana kwĩsĩla CDF isio mbingĩ nĩikwatĩte isese sya volisi na ũsesei ũkaĩla. Twendaa NGCDF ĩsyoke kwa katiba, twendaa ningĩ nayo Senate Fund, Oversight Fund, ĩsyoke ĩkĩwe katika katiba, twendaa affirmative action ĩla ĩthĩawa na women representatives, nasyo ĩsyoke ĩkĩwe katika katiba. Kĩĩ nĩ kĩndũ kyeetĩkĩlanisw'e ĩvinda ĩla kweethĩwa na National Dialogue Committee report yo yaisye isamu isu syĩ itatũ syĩkĩwe katika katiba, nĩ kenda wĩsĩthĩa twahakikisha kana mũndũ ũla wĩ nzĩ vyũ nĩwavikĩwa nĩ maendeeo. Ĩngĩ, mũyumbe ũũ nĩwaweta kana nĩ ũndũ wĩna vinya mũno kũkwata mbasarĩ na isese sya volisi kuma kwĩ silikalĩ nene, nũndũ ona kĩnandũ kĩĩ kyavetwa kĩyĩsa kũnenganwe nthĩnĩ wa silikalĩ sya mĩtiũko na ila syĩthĩĩtwe syĩthũkũma na mwene nthĩ wa kĩwango kya ĩtheo, vala waweta kana kũkwata ũthũkũmi wa silikalĩ nene isionĩ sya ndũanĩ vena kyambato mũno. Ũu nĩtũtethasya mũno kwa fees kwĩsĩla kwa mbasarĩ. Nĩtũtethasya mũno. Asyai nĩmaekie kwĩka maarambĩ ma kwaka ilasi, maarambĩ ma kwaka laboratories, maarambĩ ma secondary school kwĩka ũno, nũndũ kĩnandũ kĩno nĩkĩkũnaa maũndũ asu, na kĩkaa maũndũ angĩ mengĩ na mengĩ ma kũsomethya syana sitũ, ma kũtw'ĩkĩthya kũu kwitũ maendeeo matonya kũendeea. Na ĩkaumw'a, ĩsyoka kwa county, ĩsyoka kwa national government. Na yu tũkatw'ĩka yu tũkaendaa kwĩtasya ku, ona twenda kaindo katiti ka kwakĩwa kĩlasi, tũkaendaa kwa national government, wĩsĩthĩa ũu wĩtonyeka. Amwe ma athũkũmi nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kĩĩ nĩmaweta kana kĩnandũ kĩĩ nĩkyaĩle kwĩkwa katibanĩ kumana na ũthũkũmi wakyo na mbikĩa vau ilovi ila syĩthĩĩtwe syĩvathĩĩwa kĩnandũ kĩĩ ona nĩsyaĩle ongelangwa. Twĩ na transformation mbingĩ mũno yĩkĩkĩte through education, kũnengane bursaries, masukulu maitũ, mavia ma university through NGCDF. So, nĩtũũkũlya national government yĩsũanĩa maũndũ angĩ, vandũ va ũkiita CDF, yongelange kĩnandũ kya NGCDF, nĩ kenda ĩthe kyanenevanga vyũ. Na andũ maitũ nĩmaumĩlile namba nene ala makathĩĩa kĩnandũ kĩno kya NGCDF. Ĩndĩ nĩmaasya kana nakyo no kĩtengemeaa ũla ũkĩkwete. Na mekũlya parliament ya Kenya ĩkekĩe katika constitution ya Kenya, nini, fund ĩsu ya NGCDF, nĩ kana ya avoid future court battles na ala matwaa NGCDF kotini. Ĩngĩ nĩmaweta masukulu methĩĩtwe maikwata myako kwĩsĩla kĩnandũnĩ kĩĩ na kwaĩlĩlya amanyĩw'a mawĩthyũlũlũka maseo ma kũsomea vala amwe methĩĩtwe mayĩka nesa mĩtianinĩ, vala maweta kana kĩlungu kĩnene kya amanyĩw'a aingĩ kwĩka nesa kĩkwete mbau nĩ kĩnandũ kĩĩ kya CDF. Vala yu maweta CDF kwĩkwa nthĩnĩ wa silikalĩ nene nĩkũtonya ũvĩngĩĩsa ene nthĩ mokwati mũnini kwendeesya ndoto ya syana syoo ya kĩsomo. Nĩngũsapoti wĩthĩe mbesa isu sya maendeeo kana sya CDF siendee, nũndũ nĩtũkwona yĩkĩte maũndũ maingĩ mũno. Syana nĩsisomete, kana kaĩ katatonya ũsoma, kana kasoma nũndũ wa mbasarĩ isu. Orphans o nasyo syasoma, na ningĩ maovisi maitũ ma assistant chief nĩmakĩtwe. Ndĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ĩvindanĩ yĩĩ, silikalĩ ya katĩ yĩendee kwosany'a mawoni ĩũlũ wa kwĩkĩa nthĩnĩ wa kativa kĩnandũ kya NGCDF, NGAAF, na kĩla kya maseneta. Yu mũkũni wa mũtalisa ngalĩkonĩ ya ala aingĩ mbungenĩ ya kaũndi ya Masakũ, MCA Raphael Nzau Laki, nĩwaweta kana ve vata silikalĩ ĩkaatĩĩa livoti ya NADCO ĩla yĩkĩte mũvango wa kĩnandũ kya amemba ma mbunge sya kaũnti nĩ kana kwaĩlye ũthũkũmi silikalĩnĩ sya mũtiũũko. Laki aineena na aandĩki ma maũvoo nĩwaweta kana mũvango wa kwĩkĩa inandũ ithi kativanĩ nũndũ wa vata, ateo no nginya atongoi ala meũkwata kĩnandũ kuma silikalĩnĩ ya katĩ makĩtũmĩe nesa na kũaany'a na wĩananu isionĩ syonthe. Boni Mũtisya na maũvoo. MCA Raphael Nzau aweta kana livoti ya NADCO yaĩ na walany'o na mwanya wa kĩnandũ kya amemba ma mbunge sya kaũnti silikalĩnĩ sya mĩtiũũko. Mavinda maingĩ amemba aya nĩmo matindaa vakuvĩ na ene nthĩ, ateo matũmĩaa nzĩa ndasa kwĩsa kũkwata ilovia sya kũendeesya maendeeo, na ve welu kĩnandũ kĩĩ kyoo nakyo kĩkonw'e nthĩnĩ wa mũvango ũla ũendee wa kwĩkĩa inandũ kĩvathũkany'o kativanĩ ka Kenya, no kana maũndũ ma maendeeo mavike kwĩ mwene nthĩ na ũlũngalu na kwa mĩtũkĩ. Nĩtũkwasya kwa NADCO report, kwaĩ mbesa sya Ward Development Fund, ĩla nĩyo ya MCA. MCA nĩ mũndũ wĩ maana mũno Kenya ĩĩ yitũ, lakini nĩwe least considered. MCA atindaa na mwene nthĩ, aendaa syathĩnĩ syonthe, akomaa mũsyĩ, aamũkaa mũsyĩ. Ethĩawa na first hand information ya vala ve na vata. Na as we speak today, Kenyan MCAs are so disadvantaged that nĩmesĩ mavata ma mwene nthĩ. Nyie takwa nĩsĩ mavata ma onthe ma andũ ma Matũngũlũ West Ward, lakini ndina vinya wa kũmasũngĩa directly. Kwakwa nĩsĩ kwĩkĩa ũkĩende kambuni, kuma Mbũni nĩ kwa Mating'i, makĩlanĩlye kwa Mating'i. Of course, nĩnatavisye mheshimiwa wakwa Mule na ambĩa nũkũseũvya kĩao kĩu. Lakini taketha naĩ ona kiti kyakwa, nĩtha naseũvisye kĩao kyu na tũkaminana na thĩna ũsu ũkathela. MCA ũyũ aweta kana nũkũkwata mbau mũvango ũyũ ũendee wa kwosany'a mawoni kwĩ ene nthĩ ĩũlũ wa kũvĩtũkĩthya kĩnandũ kĩĩ. Aimenda ayumbe mavĩtũkĩthye vate kũvĩngĩĩsana, no kana kũveta ũito ũla wĩthĩĩtwe ũyĩkumbĩla inandũ kĩvathũkany'o na mũnyungunyĩsyo katĩ wa ene nthĩ. O ta ũu ĩngĩ aendekethya ilovia ila ivathĩĩwe kĩnandũ kya CDF syongelangwe, no kana ithengeesye maendeeo maingĩ kwĩ mwene nthĩ. Ngũ support kiti kyu kĩendee kwĩthwa kĩvo, na ndi support maendee mongele mbesa, kyongelangwe mbesa, na MCA nake aiconsidiwa Ward Development Fund yĩkiwe, kenda wĩse ĩthĩa MCA nake nũtonya ũserve andũ make. Ndeũtinda ivoya, na ndeũtinda ayoswa ta mũvoyi, lakini ethĩwa kiongozi mũnyuve ta iongozi ila ingĩ. O ta ũu nĩwendaa atongoi kĩvathũkany'o ala makwataa inandũ ithi masyaany'e na wĩananu mwingĩ na kũnenge maendeeo kona syĩ kĩvathũkany'o nthĩnĩ wa ilio mbunge, kĩndũ kĩla kĩ kĩeleelo kya kũĩkĩĩthya kana mwene nthĩ w'onthe nĩwew'a mũtĩa wa maendeeo kuma kwĩ silikalĩ nene. Mbesa isu nũndũ syũkaa constituency-nĩ, na kĩla constituency yĩ ward syĩana ũndũ mũna syoo. Nĩnasya mongele ya kwamba kana mbesa syoka constituency-nĩ sya CDF, ikaanĩasye equally mbesa isu kĩla ward. Matũngũlũ kũu kwitũ twĩ na ward itano. Etha twanengwa milioni 100, tũaanĩsye kĩla ward 20, 20, 20. Ũkethĩa etha ninyie nĩ MCA wa Matũngũlũ West, nĩnĩsĩ kuma kwa CDF, mwaka ũũ nĩ expect project sya 20 million syĩkwe kuma Matũngũlũ West. Kenda wĩse kwĩthĩa pia nayo ĩ distribution nĩ equitable. Kwoou ndyasya kyu kĩongelwe mĩaonĩ ĩsu. Mbesa isu syoka kwa CDF kitty, siaanĩw'e ward ila syĩ constituency-nĩ ĩsu, kenda wĩse ĩthĩa kĩla mwene nthĩ wa ward vu nthĩnĩ akethĩawa ai benefit equally na ala angĩ by law. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Matũngũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Makundi ma kũtetea aki sya mwene nthĩ me mwamba na amwe ma amũika yu nĩmakũlya mbunge ya kaũndĩ ya Mombasa kũatĩĩa mĩao na nzĩa ila syaĩlĩte maũndũnĩ ma kũseũvya budget ya mwaka wa ilovia ya 2025, 2026. Nĩmatata vanene kumana na kũlea kũtwaĩĩw'a kwa public participation kũmakonia ene nthĩ ĩsesonĩ yĩĩ, na ala nĩmo me na vinya wa kũweta maũndũ ala maĩlĩte kũvathĩwa ilovia mbingĩ na ala nĩmakwete maendeeo isionĩ. Ũndũ wĩ o vo, ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ĩsu, Athman Mwamwiri, nĩwaweta kana nĩmekũvikĩĩa ĩndĩ kũkwatĩanĩa na makundi aa kũĩkĩĩthya nĩmatwaĩĩsya mawalyũku ĩsesonĩ yĩu. Angelina Musee na maũvoo. Maineenea nza wa movisi ma mbunge ya kaunti ya Mombasa, makundi aa ma kũtetea haki sya mwene nthĩ nĩmakũlya mawalyũku mavikĩe kũtwaĩsw'a na ala makwonany'a kwĩyũmbanĩsya kwa budget ya mwaka wa ilovia wa mwaka wa 2025 na 2026, na ĩla makũweta kana ndyatwaĩsw'a public participation kwĩanana na mĩao. We have agreed that that document is illegal, that that document did not meet the threshold of public participation. It should be rejected and returned back to the executive so that it follows the due processes. Otherwise, we shall reject this thing in totality. Lakini kitu ambacho sisi tunataka kuweko na ushauriano between us and county government, and especially the assembly. Na lazima kuwe na uwazi. Wajua kuna mambo mengi yafanyika na wananchi hawajui. Okay? Kuna 30 wards na almost 16 billion ambazo zapasishwa every year budget ya county ya Mombasa. Lakini watu wakiangalia mataka barabarani, kuangalia ma potholes yashaanza kuja, ushafahamu, ukiangalia nini, watu barabarani wanauza vitu, maanake hakuna ile sheria ambayo inatuambia sisi what we are paying, they are giving us back. Nĩmaweta kana ethĩwa mbunge ĩĩ ndĩvikĩe kũtwaĩsya mawalyũku aa, nĩmakũvikĩe kwosa matambya ala maĩlĩte nĩ kana ĩvinda yũkĩte ene nthĩ manengawe ĩvuso ya kumya mawendekethyo moo ĩsesonĩ yĩĩ. We will not be limited on the options to take, advocacy and legal options. But respectfully, we have given them the opportunity to correct those options. We have pointed them out one by one on the basis of the evidence that was put on the table from their side and from our side. And our focus is so that we have a Mombasa that respects the law, the rule of law, by both leaders and the community of Mombasa. We are not going to do this anymore. We cannot always come here, complain, play chess. They need to be in order and they need to represent us. Wao wanajitetea wakisema kuwa sisi, we don't communicate with them. The minute they are voted, they lose the right of walking on our streets, coming to us, talking to us. They are elite. Where will we see them so that we can give them our remarks? Nowhere. So it's high time the county assembly, you shape up and you know you are there for us. Kavindanĩ kau, mũtongoi wa ala aingĩ mbungenĩ ĩsu, Athman Mwamwiri, nĩwaweta kana nĩmakũvikĩe kũkwatĩanĩa na makundi aa kũĩkĩĩthya kana mawalyũku ĩsesonĩ yĩĩ nĩmavikie kũtwaĩsw'a matanambĩsya nzĩa ila ingĩ na ila itwaĩwa kũseũvya budget. Leo hii asubuhi ndio document hii imekuwa tabled kwa bunge na kukabidhiwa kamati ya finance, lakini zile taratibu za kisheria za kamati kwenda nazo, ndio tumekubaliana ya kwamba kabla wapige hatua, tuweze kuwa na meza ya mzunguko baina yetu na wao na upande ule wa pili, ili kama kuna lolote tulikabili sasa tukiwa tuko ndani ya muda, kabla ile siku maksus ya kwamba iwe imepita na ipite ikiwa tumerekebisha. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Tũisonga na mbee, mbee wa ene nthĩ 1000 nĩmavikie na kwĩkwatya nyũmba syoo sya thooa mũnini sya Mukuru Affordable Housing Project mũtaanĩ wa Embakasi ya Ĩtheo kauntinĩ ya Ilovi. Mwene kĩvĩla wa bodi ya Affordable Housing Jeremiah Simu aineena kavindanĩ kala watongoesye ĩseso ya kũthũima mavalũa na ndĩvi sya ene nthĩ ala maĩvĩĩte nyũmba ii. Nĩmaweta ene nyũmba ii ala aĩkĩĩthye ĩtina wa ĩseso yĩĩ ya kwĩka ũkunĩkĩli kũminũkĩlw'a kyumwanĩ kĩĩ, makanengwa mbungũo sya nyũmba nĩ President William Ruto kyathĩnĩ kĩnene kĩla kĩkatwaĩĩw'a wa kwambĩlĩĩlya ũkĩte. Benjamin Mwaka na maũvoo. Mbee wa ene nthĩ 1000 ala maĩvĩte nyũmba ii sya thooa mũnini sya Mukuru Affordable Housing Scheme nĩ Embakasi ya Ĩtheo vaa mũsyĩnĩ Ilovi nĩmambĩĩie kwĩkwatĩa nyũmba syoo nthĩnĩ wa ĩseso ya mbee ya ũaany'o wa nyũmba ii ĩla ĩvanĩĩe kũminũkĩlw'a kyumwanĩ kĩno. As you have seen today, we've already completed or nearing completing the allocation of 1,080 units, which is the first phase of the Mukuru housing mixed-use development, which is part of a total of 13,248 units right here in Mukuru. Mbodi ya kũũngamĩa nyũmba ii sya thooa mũnini nĩyalũmĩlĩĩlye ĩseso yĩĩ ĩtwaĩw'e kwa nzĩa yĩna wĩthĩanu na wĩananu, no kana kũĩkĩĩthya ene nthĩ nĩmakwata vaita wa mbesa syoo vate na wangangany'o na ũmwe. The board was established last year to do exactly what is happening today, which is to ensure that the funding for this development and other developments across the entire country are completed and are completed on time and in good quality. In addition to that, we are also ensuring that the allocation of these units is undertaken by the board in a fair and transparent manner. Mũlati ũũ wa Mukuru na ũla wĩna nyũmba mbee wa 13,000 ila ivanĩĩe kũuna ekali ma mũtaa ũũ wa Kĩsakĩ nĩwakathĩĩwa ta ĩtambya ĩnene kwa silikalĩ ya kũtata kwĩtaana makili ma ene nthĩ ala methĩĩtwe maithĩna nĩ mawĩkalo maseo mũtaanĩ ũno. From what I see, I think this perhaps will be one of the biggest transformations of Kenyans who have been living in Mukuru. As we all know, Mukuru is one of the largest slums in the country. But what we're actually witnessing is a transformation, perhaps one of the single largest transformations of 1,080 families, 1,080 people who are going to move up and will have a way of transferring and storing their future wealth to their families and to others. Amwe ma ene nthĩ maineena ĩtina wa kũvĩtĩla ĩseso ya kũthũima ndĩvi ii, mavalũa na waĩlu wa kũkwata nyũmba ii, maweta mũvango ũũ nĩ mũseo na wĩthĩwa na ũunĩko mũnene kwoo, mũno mũno kũkonya mĩkalĩle mĩseo. Lakini leo ndio nimeamini, naenda kuonyeshwa nyumba yangu niingie before Monday. Asante sana. Na hii maneno rais anasema nyumba zake ziko. Hizi nyumba ni za wananchi. Tulitengenezewa tutoke kwa slums. Hii maslums nimekuliwa na chawa, saa hii naenda kuoga maji moto. Maji moto, halafu na watoto wangu wote niwamwage hapo. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũsyĩ wa mũtũtia Joel Mũnũve, ũla ũnaĩ MCA wa Kariobangi Ilovi, nũendee na kũmbany'a mathiko ma MCA ũũ na ũla ũnatiwe nĩ thayũ matukũ 22 mwainĩ mũvĩtu mũsyĩ kwake kĩsionĩ kya Nzelũnĩ, Mĩw'anĩ Ward, Mwingĩ ya ũthũĩlonĩ wa sua. Mũsyĩ wa MCA nũwetie mathiko ma mũtũtia ta makatwaĩĩsya matukũ 9 mwainĩ ũũ mwakanĩ o ũũ. Lina Mũsangi na maũvoo. Kavindanĩ kala tũtambũkie mũsyĩnĩ kwoo kĩsionĩ kya Nzelũnĩ wodinĩ ya Mĩw'anĩ nĩ Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua, nĩtwĩthĩie andũ ma mũsyĩ ũũ maendee na kwĩyũmbanĩsya kyathĩ kya kũmũthũmũsya MCA ũũ, na ũla ũnatiwe nĩ thayũ matukũ 22 mweinĩ wa kana. Mambo yale mengine ya kujitayarisha, tumejitayarisha na ni kama yamekamilika. Labda zile shida ambazo ziko ama zinaweza tokea ni zile tu za kawaida ambazo tutaendelea tu kutatua kabla wakati huo haujafika. Okay. Tulipata kwa postmortem, tuliikubali na tukaridhika kabisa, huko tukiongozwa na Mama Rachel ambaye ni mama yake mheshimiwa, na sote tumekubali mapenzi ya Mungu. Mheshimiwa ambaye aliaga walikuwa wanahudhuria, na sisi kama kanisa, ama mimi kama mchungaji wa hiyo kanisa, sisi tuko tayari kwa mazishi ambayo itakuwa tarehe 9 mwezi wa 5, ambayo itakuwa Nzaluni Primary School. Kwa hivyo sisi kama kanisa tumejitayarisha na tumekubaliana na bishop wetu, Bishop Timothy Kituo, tushirikiane katika haya mazishi. Kwa hivyo sisi kama kanisa tuko tayari pamoja na washirika wengine. Mũnũvena ũla e MCA wa wodi ya Kariobangi North nũwetĩtwe naĩ mũtongoi aĩ mũsitalĩnĩ wa mbee kũmũtetea mwene nthĩ. Ni pigo kubwa kwa sisi wana Wiper, juu Munuve alikuwa mmoja wetu, team SKM, na mimi kama Jacinta, kama ni colleague yangu na nimepoteza. Alikuwa rafiki yangu wa karibu sana, na kama watu wa Kitui na Mwingi West tumepoteza sana. Biblia imesema tulie na wale wako na lia na tufurahie na wale wanafurahia. Na kwa wakati huu tunaungana na familia ambayo imeamua kukubali matokeo ya Mwenyezi Mungu. O ta ũu andũ make ma vakuvĩ ũndũ ũmwe na anyanyae maweta ta ũkũno mũnene kwoo kwasya mũtongoi, na ũla meweta ta mũtongoi eĩ na ũũnĩ mũseo wa kĩũteti. Kazini yangu. Na tulikuwa na tumaini kubwa sana na yeye. Tulikuwa tumeona ako na nyota ya kwenda mbele. Na alikuwa kielelezo kizuri kwetu, kwa familia, hata kwa eneo nzima la Nzaluni Division, hata Migwani Sub-County. Tulikuwa na tumaini kubwa sana na yeye. Na alikuwa kiongozi mzuri, na alikuwa na roho safi, na alikuwa anapenda sana kutenda mambo yale mema. Na kama familia, tumepata pengo kubwa sana. Ngũripota vilingi wa maũvoo kuma Mwingi ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twamba kwosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ wa 5 mwei wa 5 twĩ Makĩndũ Eagle House, katĩ katĩ wa Nyekini Hotel na Coast Hotel. Wa kelĩ matukũ 6 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket. Wa katatũ matukũ 7 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office, kũthengeanĩa na Matu Mart Supermarket. Wa kana matukũ 8 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54, kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 9 twĩ Masaku Complex Inn, kũthengeanĩa na Rafi Supermarket, kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 10 twĩ Mũtomo kwa Francis Syanda Motha Stage, ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900 kana 0788 442 255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩtwasokethya mũsyaĩĩsya mwendwa na nĩnaũthokya tũsonge na mbee. Ĩkundi ya amwaitũ kuma Ngũũ Masũmba nĩyĩvĩndũĩte kĩsio kĩĩ na kĩla kĩ kana kĩ ngetha ya lĩu kĩtekaa nesa mũno na kũkĩtw'ĩkĩthya kĩtho kya kũvanda kũthoosya nyeki vamwe na kũĩmĩa mbeũ ya nyeki. Makwetwe mbau nĩ mũvĩa wa ĩkanisa ya Anglican, aa manavĩndũie ng'alata na kũyĩtw'ĩkĩthw'a kĩthii kya mbesa vala meũketha tani mbingĩ sya nyeki na kũithoosya. Caleb Kyalo na maũvoo. Vaa nĩ vala vatwĩe ve ing'alata, kĩsionĩ kya Ĩtũlu vaa Ngũũ Masũmba. Nyeki ĩno ũmyona vaa yĩkalĩle kĩtheka kya eka 10, na nĩyo ĩnĩũkethĩa kĩkundi kya Ĩtũlu mbesa. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ makĩkwata maũvundĩsyo mbeange nthĩnĩ wa kyathĩ kĩla kĩũmbanĩtw'e nĩ ikundi ya Anglican Development Services kuma kanisa mũnene wa ACK vaa Kenya. Kwa masyĩtwa nĩtawa Regina Ann Kanini Nzioka, na nĩtũpandĩte nyeki ĩkatw'ĩka nesa mũno nũndũ oyu ũmũnthĩ andũ ala mavandĩte mbemba mai na uhakika kana ĩmeũya, lakini ithyĩ andũ ma nyeki nĩtwĩsĩ nesa ki mavuno maitũ me tayari, nĩtũũvuna mbembe kũu na nyeki vile vile. Na o yuyu aũme maitũ matũleketye free nũndũ nĩtũkaa vaa ĩla twĩna wĩa mwingĩ, tũkatinda nginya wĩoo nũndũ nĩmonete ũseo wa nyeki ĩsu. Nĩtũmatetheesya kwaka mĩsyĩ na kũsomethya syana na malĩ ĩla takwata vu nyekinĩ ĩsu, na maũndũ angĩ maingĩ ala maendeeaa mĩsyĩnĩ tũkekala nyeki ĩsu. Tũvandaa nyeki na nĩtwonete nyeki yĩ na vaita kwĩ malĩu ala twĩmaa kũu mũũndanĩ. Na sana sana nũndũ kĩkundi kĩĩ aingĩ nĩ akina mama, nĩtwonete vena vaita mũnene na ũvandĩlĩku mũnene kuma ĩla kĩkundi kĩĩ kyookie kũkũ ĩtheo yĩ ya Ĩtũlu, nũndũ akina mama maitũ nĩmeũthoosya nyeki makakwata mbesa, tũkatetheanĩsya namo kũĩvĩa syana fees na kũkĩlya mĩsyĩ. Project ĩno ĩla ĩnookie kũkũ 2023, hakika nĩtwonete change kĩnene katika area ĩno. Ene ianda kauta ta ĩshirika ya Just Dig It vaa makĩelesya ene nthĩ kana nĩmaĩlĩte ũmanya kana mĩũnda yoo nĩ thaavu na ti mang'alata, na ĩngĩ mbemba yalea ti lasima ũkalasimĩthya, ĩndĩ kwĩsĩla ũvandi wa nyeki ta ya mbetwa na kĩvumbu nĩ kũendeesya nĩma ya ũkwati na kwaĩlya mathayũ moo. Na hii ni funzo kubwa kwa wakazi wa hapa hivi ya kwamba mnaweza faidika. Kina mama hapa leo wanapata zaidi ya nusu milioni ambao watapewa cheki siku ya leo, na ni kikundi ndogo tu ya watu 25. Kwa hivyo pia, na pia kuna soko kubwa ya nyasi, kuna maeneo kubwa katika Kenya ambayo inahitaji kufanya restoration. Kwa hivyo naita vikundi, naita wenyeji, ile mashamba yenu usione kama imepotelea, unaweza irekebisha na unaweza pata mbegu na unaweza pata nyasi. Silikalĩ wa kaunti ya Makueni wĩthĩĩtwe ũkĩnengane mbeũ ya nyeki na kwĩsĩla mũandĩki mũnene wa ũĩmi Japheth Kĩminza nĩ kana mũvango ũũ wĩtetheesya mũno ĩngĩ kũkwatĩkana kwa lĩu wa kwĩana wa indo vaa kauntinĩ ya Makueni. Kana mawalany'o ma twĩthĩwe na animal feed strategy kana nzĩa ya ũkwata lĩu mwĩanu, mwĩthĩanu wa indo sitũ sya Makueni. Kate Ngatha nĩwe mũũngamĩi mũnene wa ĩshirika ya Just Dig It ĩlembetanĩ ya Africa yumĩlonĩ wa sua nũkũelesya kana kĩeleelo kĩnene kĩthĩawa ne kũtũngĩĩa mũthanga ũla ũkwonekana ti ta wĩka kĩndũ kuma isionĩ ingĩ, kuma isionĩ ila itakwata mbua ya kwĩana. That works in arid and semi-arid areas. In these areas, we work with the local community to restore land, and we use several techniques. There's one we call farmer-managed natural regeneration, where we support farmers but also pastoralists to bring up trees through tree stumps. Me ngwatanĩo na mũvea ũũ wa African Development Services Eastern nĩmathuthya ene nthĩ kũendeea kũkumbatĩlya nĩma ĩno ya nyeki. Tunataka wakuze nyasi, na hiyo nyasi wanaweza bale, tumewafunza kubale ndio wauze kama bales, hay bales. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. President William Ruto nĩwaĩkĩĩthisya ene nthĩ ma Narok kana nũkwĩthĩwa aimina ngusanĩsyo sya ũteti ila syĩthĩĩtwe iitwaĩw'a mũtitũnĩ wa Mau. Nĩwasya kana mũtitũ wĩ vata mũno nthĩ ya Kenya kwa kwĩthĩwa ũtetheeasya kũkwata mbũsĩ sya kĩw'ũ kĩla kĩũtũmĩka maũndũnĩ kĩvathũkany'o. Aineena nĩwaelesya kana nĩwooka na mavalũa ma kĩtheka kĩu kya Mau ala ũkwĩthĩwa ainengane kwĩ silikalĩ ya kaunti ĩsu. Ĩngĩ, President Ruto nĩwakany'a atongoi ala meũvĩnga ũthũkũmi wake, ayasya kana ene nthĩ kĩla makethĩwa mayenda ũsakũaninĩ ũkĩte no maendeeo. Hii Mau imekuwa ni mahali ya kufanyia siasa miaka nenda miaka rudi. Niliwaambia mimi nitakamilisha maneno ya Mau. Tunaelewana, my friends? Wengine walinitia fitina hapa, wakasema Ruto akiwa rais atakuja kujaza watu Mau, agawanye watu Mau iende kwa wananchi. Mimi niliwaambia haiwezekani. Leo, watu wa Narok, mnisikize vizuri. Hiyo Mau sasa itakoma kuwa mahali ya kufanyiwa siasa, kwa sababu Mau ni msitu wa muhimu katika taifa letu la Kenya, msitu ambayo inatusaidia tuwe na mito ambayo itatusaidia kwa kilimo, kwa ng'ombe zetu, kwa ufugaji na kazi ile ingine yote. Kwa hivyo, kukomesha njama zote kuhusu Mau, hakuna mtu mmoja ameongezeka tena Mau baada ya mimi kuwa rais. Ile imefanyika ni wale walikuwa ndani tumewaondoa zaidi. Na mimi najua tuko na mtihani 2027, si ndio? Si iko mtihani pale? Ama? Hao watu wengine wanamangamanga hapa katikati, sijui watahesabu kitu gani. Na huwezi kuhesabu chuki, huwezi kuhesabu ukabila, huwezi kuhesabu migawanyiko, ati uligawanya watu mara ngapi. Wananchi hawa wanataka rekodi ya maendeleo. Wanataka barabara ngapi ilijengwa, stima iliwekwa watu ngapi, soko ilijengwa ngapi, affordable housing ilipatikana ngapi, vijana walipata ajira kiasi gani. Si ndio hiyo mtaweka mtihani siku hiyo? Mkinipima hivi, mnaona mimi ni mtu ya kuanguka mtihani? Spika wa mbunge nene Moses Wetangula nĩwatũma ũkany'o kwĩ ayumbe methĩwe maithingĩlĩĩla ũsesei ndambũkanĩ syoo. Kĩĩ kĩyũka mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa mũyumbe wa Kasipul Charles Were kũathwa na kũtiwa nĩ thayũ wake. Nĩwatongoesya nguthu ya ayumbe nyũmbanĩ sya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ sya Lee kwona mwĩĩ wa mũyumbe ũũ, na ĩtina kũthi mũsyĩ kwake kĩsionĩ kya Karen kũkiakisya mũsyĩ wake. Aimũweta mũtũtia Were ta mũtongoi eĩ mũseo, Wetangula nĩwavũthĩĩsya amwe ma maũneeni mĩtandaonĩ na ala waweta ta molotete kwananga ĩsyĩtwa ya mũyumbe ũũ. We lost him are evidently criminal, and we stand here to urge the agencies of administration of justice, the DCI, the General Police, and all those involved, ending with the DPP, to leave no stone unturned until we catch up with those who committed this cowardly act of pumping several bullets in the body of our member of parliament. We want to be open-minded so that investigations can be carried out freely and fairly, and as parliament, we will be available to assist in every way we can with any information that may be helpful, that the investigators may seek, so that we find a way of bringing the perpetrators of this act to the arms of justice. Tunaachia polisi wahakikishe hao watu wanashikwa na kupelekwa mahakamani. Kwa wabunge wetu, ninawarai kila mmoja wenu amepewa security, muhakikishe kwamba wale walinzi wenu wanafanya kazi sawasawa. Kama mnataka tuwapeleke training, tutafanya hivyo kama bunge, tukishirikiana na Police Service Commission, na nataka kuhakikisha ya kwamba kila mbunge anakuwa na security ya kutosha ili wafanye kazi yao bila uoga au bila kuhofiwa kwamba maisha yao iko hatarini. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Twĩ na mũvea wĩ mwanya kwaku nĩ kwĩthĩwa watambany'a naitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti vamwe na Sharon Ndinda, tũikwendea ũtukũ wa kwaĩla.